"Mommy, mi write one new song and it a go buss wi and wi a go get money." "Eeh, sing it let mi hear nuh, Junior." "Okay, Mommy. Ersker, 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 ersker. Ersker, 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 ersker." "Junior." "Yes, Mommy." "Dat a di worst song mi ever hear inna mi life. Di song nuh have no kinda lyrics, a pure ersker, ersker, ersker. Better yuh go ersker and pick up yuh book, yuh hear mi? Better yuh go ersker, yuh go pick up yuh book. Yuh watch too much blasted TikTok, yuh hear mi? Mi seh yuh watch too much blasted TikTok bout ersker." "Joh, Mommy, yuh just a diss up man so. Yuh just a diss up man so, like yuh nuh respect man dreams." "Okay, yuh a man in yah? Yuh a man in yah? But last time mi check, man nuh DD up dem brief."